Här President, bäi dësem Text hu mer et mat engem Projet ze dinn, dee säin Ursprong an der Héichzäit vun der Austeritéitspolitik vun der Virgängerregierung huet. Ugekënnegt gouf d'Ofschafe vun der Préretraite solidarité am November 2012 vum deemolegen CSV-Finanzminister Luc Frieden, deen op ausdréckleche Wonsch vun de Majoritéitsparteien nach eng Kéier sollt weider Spuermesurë fir de Budgetsprojet 2013 presentéieren. Dee selwechte Luc Frieden, dee mat Bléck op d'sozial Transferten am Staatsbudget nach e Mount virdru gemengt hat, de Sozialstaat wier kee Kleeschen, virum Hannergrond, datt d'sozial Transferte 50 Prozent, datt ouni d'sozial Transferte 50 Prozent vun de Leit dem Aarmutsrisiko ausgesat wieren, war dat wuel eng relativ zynesch Remark. No de Walen 2013 ass déi nei Regierung mat där selwechter Austeritéitspolitik weidergefuer wéi hir Virgänger an huet e Spuerpak presentéiert, deem seng 191. Mesure genee dës Ofschafung vun der Préretraite solidarité war. Domat ass d'Regierung ganz en phase mat de liberale Virgaben aus Bréissel, déi de Rentenalter a ganz Europa, a besonnesch zu Lëtzebuerg, gär no hanne géife réckelen an den Taux d'emploi vun de Seniore gäre géif erhéijen. Dat ass eng vun deene Recommandatiounen aus Bréissel, déi mer all Joer am Kader vum Semestre européen op en Neits ze héiere kréien. An déi lescht 3 Joer huet d'Regierung zeréckgeschriwwen, dëse Projet wier jo dann um Instanzewee. Wourëms geet et bäi der Préretraite solidarité? De Préretraite-Modell, net nëmme dee vun der Solidarité, mee och vun deenen aneren, ass ronderëm d'Kris an der Sidérurgie an den nonzeger an de siwwenzeger Joren entstanen als eng Äntwert op d'Gefoer vu Massenentloossungen. E Betrib konnt esou mat Hëllef vum Staat Personal ofbauen, ouni se mussen ze entloossen. Speziell un der Préretraite solidarité war d'Idee, datt fir all Préretéierten een Neien agestallt gëtt, deen op der Sich no Aarbecht ass. De Gedanke vu Solidaritéit goung an zwou Richtungen, éischtens d'Solidaritéit tëschent de Generatiounen, een eelere Salarié geet an d'Prepensioun a mécht engem Jonke Plaz, an zweetens d'Solidaritéit tëschent deenen, déi Aarbecht hunn, an deenen, déi Aarbecht sichen. Dëst ass graff resuméiert d'Philosophie vun dësem Modell. Vun Ufank un ass de solidaresche Virruhestandsmodell a Fro gestallt ginn. Et brauch een do sech just d'Debatten aus de Jore 87 oder 1990 nozeliesen. Et ass hannerfrot ginn, ob deen da wierklech effikass kéint sinn, besonnesch well en am Ufank ganz wéineg genotzt ginn ass. Interessant ass awer och, wann ee sech virun Ae féiert, datt Enn Achtzeger, Uganks Nonzeger de Chômage op engem Niveau war, dee wesentlech manner héich war wéi deen haut, respektiv Mëtt den 2010er, wou de Projet entwéckelt ginn ass, d'Idee vun der Ofschafung entwéckelt ginn ass. A besonnesch interessant ass och nozeliesen, wéi souwuel deemools d'Vertrieder vun der LSAP wéi och vun der csv an och den haitege Gréngen an der haiteger adr deemools argumentéiert hunn a wichteg fonnt hunn, datt de Modell vun der Préretraite solidarité an de Code du travail ageschriwwen sollt ginn. An dräi grouss Argumenter sinn dobäi ëmmer nees erëmkomm. Éischtens de Solidaritéitsgedanken, zweetens de soziale Fortschrëtt a Form vun enger méiglecher Verkierzung vun der Liewensaarbechtszäit an drëttens ass gesot ginn, datt, och wann deemools, also 1990, de Chômage immens niddreg wier, dat doten e wäertvollt Instrument kéint sinn, fir quasi proaktiv op zukünfteg Krisen um Aarbechtsmaart kënne virbereet ze sinn. An haut ass de Chômage 3 bis 4 Mol méi héich an haut gëtt dës Mesure ofgeschaf. De Minister erkläert dat domadder, datt d'Préretraite solidarité eng historesch Krisemesure gewiescht wier, fir géint de Chômage unzegoen, wat just zum Deel stëmmt, well hir definitiv Aschreiwung an de Code du travail zu engem Zäitpunkt war, wou de Chômage méi niddreg war wéi haut. Mee virun allem ass d'Argument, datt se ineffikass wier. An der parlamentarescher Kommissioun huet de Minister och Zuele genannt. Am September 2016 waren 346 Leit an der Préretraite solidarité géint 600 an der Préretraite ajustement a 430 an der Préretraite fir Nuets a Schichtaarbecht. Ineffikass, sou d'Argumentatioun vum Minister an der Kommissioun, wier d'Préretraite solidarité, well haut d'Aarbechtswelt geännert hätt an et haut méi schwiereg wier, souwuel fir de Patron fir e genee equivalenten Embauchage ze organiséieren, wéi och fir d'ADEM. Kandidaten mat néidegem Profil a Qualifikatioun ze fannen. Amplaz sech awer vläit Gedanken ze maachen, ob déi Konditiounen aus dem deemolege Gesetz nach ugepasst wieren un d'Aarbechtsrealitéit vun haut, ass d'Regierung higaangen an huet de ganze Passus gestrach. An den Négociatiounen mat de Sozialpartner am Kader vum Comité permanent du travail et de l'emploi hunn d'Gewerkschaften drop insistéiert, datt d'Fro vun der Penibilitéit vun der Aarbecht misst een neien an decisive Facteur ginn, fir den Zougang zu enger Préretraite ze erméiglechen. Dëst ass awer net geschitt. An dat ass och den Haaptgrond, firwat sech d'Gewerkschaften an d'Salariatskummer géint d'Ofschafe wieren, well keng equivalent Géigepartie am Gesetz dran ass, weder wat d'Penibilitéit ugeet, nach am Bezuch op e méi fléissenden Iwwergang vun Aarbecht an d'Pensioun. Här President, natierlech sinn eenzel Verbesserungen och an dësem Text dran, wéi Erliichterunge bäi der progressiver Virruhestandsregelung an der Nuets a Schichtaarbecht, mee souguer och do ginn et Verschlechterungen zu deem Modell, wéi et haut ass. Esou muss een bäi deenen iwwreg bliwwene Forme vun der Préretraite entretemps 5 Joer Zougehéieregkeet an engem Betrib noweisen, ier en iwwerhaapt eligibel ass fir esou eng Mesure. Bäi engem, dee 25 Joer an engem bestëmmte Betrib geschafft huet, dono huet missele wiesselen a lo 3 Joer an engem anere schafft, ass also net méi eligibel fir dës Mesure. An grad an enger Aarbechtsmaartrealitéit, an där vum Salarié verlaangt gëtt, enorm flexibel ze sinn an dacks de Betrib wiesselen ze mussen, och ouni eegent Verschëllen, ass dës eng nei Contrainte, déi eng ganz Rëtsch Leit auszeschléissen dréit. De Minister begrënnt dat domadder, datt hei zu Lëtzebuerg verschidde Multinationallen an der Vergaangenheet hir Leit, déi fin de carrière waren, op lëtzebuergesch Filialen afgeschoben hunn, fir do kënnen am Kader vun der Préretraite staatlech Suen ze kréien. Mär mengen, wann dat esou ass, da muss ee geziilt géint dës Firmen ugoen, mee et däerf een duerfir net den Zougang fir alleguerten d'Salariéen därmoossen erschwéieren. D'Salariatskummer hat an deem Kontext gefuerdert, déi Zäit op ee Joer ze beschränken. Här President, am Kader vun der Rifkin-Debatt gëtt vill iwwer Automatiséierung an Digitaliséierung geschwat. Mee och am Rifkin senger schéiner neier Welt wäerten et Leit ginn, déi schwéier a penibel schaffe mussen a warscheinlech esouguer nach méi Drock a Stress wäerte mussen duerchliewen ewéi haut. Fir all déi Leit ass dat heite Gesetz keng gutt Noriicht, well et hinnen eng weider eventuell Méiglechkeet ewechhëlt, eppes éischter an d'Pensioun goen ze kënnen, fir datt am Géigenzuch e Jonken hir Plaz ka kréien. An de Moien nach hunn ech um Radio héieren, datt den LSAP-Wirtschaftsminister gesot hätt, d'Aarbechtszäit, an domadder natierlech och indirekt d'Liewensaarbechtszäit, misst kënne sur mesure verkierzt ginn. Dat si schéin an och richteg Wierder, mee dat heite Gesetz geet awer an eng ëmgekéiert Richtung an duerfir wäerte mär et och net stëmmen. Merci. Merci och. Domat si mer um Enn vun der allgemenger Diskussioun an d'Wuert huet den Här Aarbechtsminister, den Nicolas Schmit.